Amasapen in, phat le phat pha ipe pa Pathen thangvah in lang. Tuchun, houbung lamkai hon Pathen thu lhagao thu in eivah tauvin kipa lungmon be jengin. Tua hi haosa langa kona thangvah kipa thusei na ti dang khat kanei ding ahin. Akuni pa khat hin jeh chun, kin kansei ding tin le lhagao thu lang behseh lut pon tin, khuchen thudol a themkhat kaga sei nom umin pute chung ahin. Thunung lang ho, thumasa lang ho ga kipan ta ding le. Lo te le tu chung phat na hung lut hin tin. Joupi khuchen hi. Kidam hen lang, kihal hen lang, kholutna program kisei hen lang le sei ti khom mai hi. Ahinla hiche program ti phat a kisei thei lou jeh chun ipi tuni pute chungchang a themkhat ama phatna thu ga sei nom le. 60 kum hin Naga gal ho um in. Hiche lai hin 60 khat chu, Joupi chau chu um in. Hiche hin ka puteu, agao na phat ding le, Sanholo, Pu Kaikhojang le Pu Thangkhojang. Amani hin ka kho ana che hon ka pute hi. Chau che kum dan chau che chun ka nu le ka pa hin, nangni beh nei umpin ta ana lho hon. Ale mihem chun, agoda lho cha kichai ba, achen ding mun jouse chu ta le. Amani jong chu ada thei ding pon. Ana da sasa chun, amani jong chun, hoilang gam a chun hon tam kei ache hon tan. Ahile ka thu jah dan chun, lhakhat jou amani hung kinungle kit in. Hiche Joupi hin, Korean chu kan sem khom kit in. Chu kei jong kahe tan ahi. Ahile hiche hin, hung chen hon chun, Pu Thangkhojang hin, houbung lang pang hi adam sung se hin, houbung chairman ana pu in, he ding kan ti hi. Hatan pon tho tah ana pu in. Ateng le, Pu Kaikhojang chu la, houbung, khosung upa amavang chun thumun lam a lut pon. An hin tin Pu Semkholam, um tel Pu Semkholam ama hin, NAP ana pang in, ahung doh phat chun, ahai phat hin, village secretary ana tuh in. Ama adam sunga hi ana tuh hin. Ama khel ding chun, ka ba ba le kum khat kum ni chu ahung kichol doh mi chom pang ji nan. Apan ji vang chun, aman achan pe aman la kitho tho in. Hibang chun, Pu Thangkhojang jong chu iti mama chu in. Busi ka khop me. Ale Pu Thangkhojang chun houbung het ding ken ana po pe hi. Ama khel chun khat le ni apan ji vang apang sot ji hon pon. Amani mama ha apang sot pe ji pon le veng houbung na ngai lhon in. Hiti chun 70 ban in Joupi Molvai khang a ka chen a koi chun Tuilong pang kan dalha u chu kong kichol lha uvin. Hiti chun cha kon chun lamkai pipu jong hung sao sao tau, hung khel sao sao tauvin. Pute ho hin, kho le veng ana ngailu uvin. Kho man ding ana nom pouvin. Ka nu ka pa pha kei cha nung pi uvin. Kho lhing veng lhing a kisu hilou vangin, Pathen in jong amang ding eidei pouvin. Ei kithopi diu le naopi le pu ei koipi jiuvin. Hichun pute Sanholo chung jong ka kipana ka mitlhi sun. Tu cha amaho khat in dam thei u hen lang, Pathen in phat thei bol hen lang. An 93 hung hi kit phat hin. Chumasang hin, 70 kum hin, 1970 kum, 72 kum hin. Tuna chan nikho eibolpeh a Pu Jacob Lamsei Hangsing, ama hi Joupi kho muna hung vailhung in, ama hi lou bol mi, ho gut mi, lou natong mi ahin, apontho in phailei dei jeh chun, aman jong hiche Joupi gam hi ahin jol lut in, 72 kum hin, ahung lut a kipat ama jong hi revival mi ahin, chulai chu revival kiti a tele, houbung lamkai haosa upa tamtah ana kichat u ahi. Ipi jeh a chu kichat kisei thei. Hetna a lhasam ahi. Ama lhagao mi tah ahi. Jo teng le, nung lhun teng le, hitabang hi. Boka phai la nom chan ho na tho dem ti chu haosa an donbut nau ahi. Ama hi ana nuisat tho in. Na pha lou lai ju hi, na pha te hi tam, atipi hi. Hichun nilhah teng le, kho hung jin jin vai hung lhun soh soh chate toh kikam khum ji. Kho hung abeng la sap maicham sem ji. Hita hung sei le mi khat hung hi pe hi. Ho gut mong mong mi chu hung hi. Hichun Pathen in phatthei hin bol ma jong hi. Atu chate phatthei bol uvin. Tu chan gei in kibol khom thei lai uvin. An tin la. Vangse umtah khat nante chi in, Naga gal hung kit in, ihung boi khom tauvin. Hiche a nang hung kilhun a kipan hin, khosung a hin, u le nao an um sau sau vang chun, kum khat jou hin, mihem in ama ama luthol cheh, ama ama dangnung na cheh mun chu ajon soh tauvin. Hijong chu akijada thei pon. Ka koma seilou chu la seilou ta, sei ho kom kiang kana sei pi, hi nge phai bai lou ti bang. Na che ta ngal hijongle, khote kho vang jon hi be uvin. Khopi kho na jon ti hi. Kana tipi su ti. Aseilou ho chu kaseipi. An le ijam ti ana dam va han le. Nung kinungle thei kit jongle, nung kinungle kit le kana ti ji. Hichu amahon jong, adamna thei diu, adangdong thei diu. Mun le go bun la chu nahol tauvin, an jon soh tauvin. Hichan phat chomkhat kitho vang lheh jengin, houbung, kho sem dinga, houbung um ding ham ti chu kisei thei talou hi. Hichun ichangse chu ima bol ding gel ding akhe thei tapon. Hijongle, pate hon, ngalchang hadoh sa lhum kipon ta ti dan. Ipu pate vin, khopi ni khat nasem uva, khang gup lang nache ta a. Tuna Naga gal chu eiman, inu ipa khut ho du louva, suhmang paipai ding kiti chu kagel jou pon. Hijeh chun phungvun chu nachang tum bou kiti. Ila sa sa chan kibol. Kho le veng kisemin, houbung lamkai chu ama kituhsah kit in. Phat chomkhat hin tuhpeh uvin, ijou phat in, mission hi akikhel tan. KBC a kium chu, Kelthun a kahung um kha, kahung um phat uvin, ama jong aboi jep tan, upa jep tan. Ahile ama toh chomkhat kahin tuh khom hon. Ijou phat in Pathen jal in, atupa Sehulin, hello. Thangboi, Paotinthang. Ama hi, ji le cha anei phat in, ama hi houbung head deacon lang, houbung chairman lang kahin tuhsah in. Kei hin, haosat lang pang ma kapoi. Hita apa jong, apu jong hi, houbung pa jong hija, kho upa jong hija, haosa jong houbung lamkai jong kin ahi. Agom a kaman kop hi. Khosa kho langa chen ding kin la dong um jongle. Kho hi pui, kho upa hin a chu kasol kit jeng. Ama thase le che kit jeng ahi. Hita chomkhat chu kho kivaipoh di, houbung kivaipoh di, um theilou khop a mi hi kiche sa va umlou ahi ta. Hichun phat masa a thunung lang kana sei ma bang chu pute hovin, kho le veng na ngailut uva hung kitha hung kit uva. Kapate toh kho le veng ahin sem, houbung ahin dop kit bang uva chu. Aman jong tom ngai ta hi. U le nao vin min mun chom chom jon jongle, aman jong agel mo in. Hiche iti kidalha dan ahi. Kidalha te ponte ati. Tatu ma jong tom ngai ta hilai mun a khosa den jing ahi. Atupa Selen jong hi, atupa len pen ama tuni ama mopohna ama jong hin. Hichun alung agel in, alung alen in. Midang hile, Khengjang langa umna langa chu mi upa ahi in. Hilanga chu abolpeh jongle complain lou hi. Ana pu chu hilai a um jongle, amin hilai a um jongle, ave ding aboi ding ama hi bou ahi. Umna mun chu abol nom abol jeng thei. Ana apun, khosung vengsung houbung ngailut dan chu iba kilo hante. Hilai mun iti kidalha dam ati a le Selen ima agel thei kit lou. Ahile kipah tah e pu ati jeng ati. Hijeh chun kipah tah pu chu hilanga dang program hin gon insung mite kitoh tah nung gel khom ma. Hilai mun a kho le houbung iga choi hoi uva le, nangho jeh in Pathen kathangvah ahi. Hichun, Selen hi in, Haopet hi in, kaseimil thei poi. Amani jong khosung le vengsung hi angailu hon. Tuchan gei jeng phat seh hin ahin geldoh jing hon in. Tehse ho jong. Hichu amani chung jong, mipi thalheng kipa thu kasei in, amani jong damsot hen lang. Tuchan gei khosung vengsung sumil lou ni hon ahi. Phat seh le hung kalsong te, phat seh le pang phat gong te, hijing hon ahi. Hichun amani chung kipana lentah kaphong in, tunin jong Selen a kona hichan gei program ho hi kibol lha ahi. Ama jong ken le kang a u le nao ho chengse ahin lon khom a, hiche khosunga hiche program ho iga sem khom le, napu jong lhadam intin, khosung mi keiho jong kalhadam in, nachunga kipana asang alen in ahi. Nang jong, na umna mun tina, nakihin jouse a Pathen in navaikon, navailhun, na umpi jing hen lang. Hoteng le, nu nanao nasopi nu ngaichang hoteng jong, nang jal in Pathen phatthei neiboh peh hen lang. Tunin, kei a dinga kipa thu sei jong hi suh. Asei na thu sei jong hi suh. Gel lo ki ye lo hin na. Ka ni ye khel. Hijeh in sei ding tamtah ka sumil ji tan. Mi lung le ki. Background hoi lo na. Sei ding pa tamtah ka sumil ji tan. Hichu ye chin ding tin. Hichun ipi jong le. Ipu ipa uvin tuna, tabang ichonna loupi aman in pa hin. Kho le achoi hoi jin. Achoi hoi ti kilhon in jong, kei ima thilpeh kanei jou pon. Ningkum chun, kum bul tilang ahung touvin, kum 100 kalhin ding tai, nei bolpeh hung ti, ningkum masa chun. Ka henge he pu ibol le kati. Kam chun, ka kigot tah tah. Hichun ahile, chomkhat chu van chapang a kidoh le, chi chomkhat khongai de anti. Hiphat na chu, le adih thei lou khat na la hinte, kana thip le. Chikah la chu hung kivon kit le, kum khat lang chu hung che kit tan. Tun kum 100 le kum khat lhin tan he. Hung che kit le, keima gel sa la ngaito sa hoi jo pha jo, ahin gu uvin. Ahin gu nga, si le hin, u nau loi, u ho cheng si chunga kipa thu len ta ko kit he. Kin gun pe le, hicheng kilom ka bol jou lou thei le. Hichu man cheng kilom bol le kipa he le. Hichu mel lom he jengin, apu jong damsot in tin, khosung jong kidam in tin. Ate le tuna keng le kang a hung kalsong a jouse jong damsel u hitin. Hichun ipu ipa uvin, kum 100 le kum khat alhin a chon in ipu loupi imu nau chunga. Kei jong ka tha anom in, ka tha anom in ta chu, ipan ho chu ima kinei deh pon. Jongle, ka loinu chun pon khat choi in tin. Adam thei, adam sot na dingin, pon khat ga silpeh in tin, salam kan bol hon le chu keima kin, achaina hung tante. Ka sei la sang kiboi bai behseh in ka sei ding tapon. Chomkhat, chomkhat le ipi ti ta ni. Houlim ta mo, houlim ta, ipi ta. Ka pa to kan khu sim them khat le sei ni ta. Sei ta, sei ta. Sei ta, sei ta. Ina pa na sei hin, alvin sa hi. Na bol lou de, kei hin, chomcha bou ka sei bou de ka ti. Akiphin tete. Ita, ani kite na puidoh kit dam kate, kite. Na puidoh sam chom khat kita te, oh. Ani kui isuna na hi. Jua a sei bang iti ho hi. Genthei hinkho ahi jeh in kipa nikho iman jongle i lhiso hi. Ka lhiso nau jong akipa jeh a lhiso hi ti eina gelpeh mai jeh u. Ka ngaito a le, jo in khopi langa chen ho thu ahin sei tan. Ka ngaito a le, Songbuphai, Naga gal lai tah a chu, kho ana kiche ahitan koima jong mi ahithei dom sen ama hetna, ama hetna che ajutna ahile. Ka pa toh seh seh hi ana kihung khom ahitan. Gal le tol lai ahile. Hijeh chun, kho le veng kisem ahijeh chun ka pau jong in a aum thei pon. Hijeh chun sah le lhanga genthei hahsatna lang thina le manna hijongle. Kalsonna ding aum teng kei jong ka chate nong jeng jung ahi jengin. Hiti chun hepa, hitabang thil asoh in iti dai mo kati a le, che in pha ve ta ati. Aman che in pha iti teng chule ka chate ka dalha a tulai banga network umna phone khang jong ahipon. Gari tam lai jong ahipon. Ka pa toh kenga ka kijot lhon a, agenthei ahahsa kiti le, agenthei pen kijongle, athi tam pen le mi vui pen kijeh a chu athi amang jong vil lou akhoh ahin ta, kana kijot ji lhon hin. Ka ngaito a le ka pa hi, ka pa jong ahin, ka ji jong ahin, ka loi ka gol a jong ka man jeh in. Tuni a chang khat beh ka sei lou a le kei jong ka lungdam lou ding hin. Abang ni le ka pa jong ka la thisah kom jong um ji. Ka pa hi thi hen lang le i kati ta do. Hoilai a koi toh i hoi a ka che ta do ti hi kana gel jin ahivang Pathen lungset jal in ama jong hi. Pathen in phatthei abol in ahinkho. Chonphatna lampi, thilpha bolna lampi a hinkho ana man jeh in. Ama taona hat jal le ama jal a hi tuni chan geiya hi kho le veng kitung ahin. Hijeh chun ama jeh in jal in jong Pathen ka thangvah, ama chunga jong ka kipana ka phong in. Houbung ngailu, toh ngailu, lenkhom ngailu ahi jeh in. Good Friday dung, ahilou le Christmas dung teng jong le ama lamkaina hin lenkhom ka bol jin, la jong ka het lou tampi ihi louvin. Hiti chun phat kichai nung sang le nuijatna khat ga sei lang. Nupi phabep khat hi la kahet nom jiuve chu, jeh chun. Kapa hi toh lenkhom kabol jiuvin, hiti chun. La lui ho, lenkhom la lui ho pui, kana sa jiuvin hile. Ama jong tila chu a-o pha hin. Ahat mo phat na o hi ahat jou tapon. La kasah sah jiuva le keiho chun lunglut tah a la kasah u hin. Pa Mangai ho dinga chu ngeilou ten dan. Kapa hin phone hin bol in, "Hai tavo, hai tavo. Hai tavo, hai tavo." Angai ha val hi, aleng seu seu jeng hi tin. Akeiho chu la thanom tah a. Nupi phabep khat chun la het nomna jal a chu ama lamkaina a lenkhom kabol jiu hin. Hiti chu ahin. Kangaito a la aman Pathen lungsetna changin tu geijin. Atu achate dingin taona man jong achim ti neilouvin taona eimanpeh jal u le. Ama phattheibohna jal a tuni chan geiya hi. Khu le veng jong lolhinga neocha themcha hijongle veng. Damtheina kanei u ahi, jeh chun ama taopehna jal a hi, chujeh a chu kapa phatna ho hi. Aman thilpha tampi ana bol jeh a, atu achate khang geiya thilpha changa, insunga phattheibohna changa, chule, kanao teni, Selen teni jong Pathen in jipha apeh in, thilpha bol ding ti teng mi tampi hin, ajin atuh tanga ahile, ima abol ding jong abol doh jou lou hin. Ahivangin aji tenin thil agonna lhan jouse hi, atosot lhan in. Adeh deh in Thangboi jong hi, gari neo khat anei in. Sun hijongle kaboi je, Thangboi hi chai che diu hi tin atoh adalha a. Eijui jeng u. Jan hijongle ana asa um henlang aboi um jongle. Boi hi chai che diu hi tale eijui hi chan geiya kho le veng angailutna ho hi keiho dinga. Sana mantam tah sanga loupi behseh jeng in tin hijeh a chu seidoh lou ding kanom pon. Kisei sen lang la sopite hi mana asei he, nei pi kit diu in. Hijongle tuna ha aji tenin jong atosot thim lhan jeh a. Tuna jong lung kitoh tah a hichan gei agondoh jiu ahi. Kanaote ho phatna hi kaseidoh nom jeh a kahung dindoh ahibouve, kasei khel sei uva um le kingaidam taute.